Sinigang. Sarap.com. Lechon, kawali. Sabay ginawang sinigang. Aha. Super. Dok, Oh. ano to? Ano? Dami. Udong? Oo. Ah, yung galing sa Pilipinas? Oo, nasa Pilipinas. Dami ko dong. Sige, sige. Salamat. Saan? Yun mo? Yan ang sinigang. Talagang, oh, crispy. Oh, solid. May kangkong, okra, talong. Oh, sarap. Naku, dali. Ang ganda ng pulo.